East a-Karbi, West a-Karbi kachelang isilet pu abangke chokchelo. Ilitum ning isi do nangpo, khei chinghon nangpo, athe ilitum jongsi chinghonhe pulote nang inghon abang masi avelo. Aphrangsi kadokave YouTube kelang korte ingjir don aphrangsi kardom pajirlo. Lapen pini neli puji pu alamthe lapu-anlo. Lapu alangliphan nanglitum chini thaipo, social media along active pik lapen alangli Facebook along abangke alangli men abangke Hilson Ronghang pu, lasi alangli men abangke alangli le pachethang nang. Lasi alangliphan kopi aphansi neli kachopha ma, mate kopi ajoine ma, lasi angton nanglitum nanglangdunlo pangchini unpo. Lasi alangli pen le chepachini alamthe arjupon nang. Aphrangsi kachinghon akorte ingjir lapen kachinghon jirpo jirpi lapen kachinghon Karbi rat sedang do kedo-an aphan apor keme arni keme neli ahin pen kardom chipilo, kardom chipajirlo, kardom. Neli men abang Mohen Ronghang lapen neli raji alo along abang neli men kachibidun abangke Hilson Ronghang. Lasi chorolo lapuson neli channel along lapuson apor nangkachen pen neli along lapuson nangthan thek apot alangliphan si choro parpiklo. Lasi chethan dam sinang non, ili kachethan dam alam abangke lapulo, social media along chethang chup alam aputhak ilitum sami ning choine East West mate East a-Karbi, West a-Karbi pupelo, lake ilitum Karbi arat te Karbi arat lo, Karbi aso te Karbi aso lo, nangli neli chipu nangnelo, lake munthe ilitum ta kachini kenangsot mate ahok ma ahok hema pu alam ke ilitum ta kachini kenangsot. Lasi laso alam aputhak si alangliphan sami kachophapon, ilitum chepachini pen. Lasi alangliphan karjuponji alam ke lapulo. Non he chong na, nangli kachini daipo, social media along ke chethang ikdiklo. Supreme lapen Manduram Pala. Laso alam abangke penang an social media along chethanglo lapen sarpi, sarbura lapen riso ejang lapen kibi kichi aklim angphar atum sami penang an ke Supreme Manduram Pala alam ke chethanglo. Lasi ilitum ke East West pupilo sami non ilitum ke nangliphan nangkarju nang, nangkethan nangkok alam ke lapulo. East asor atum abang pupo, Manduram pupo, ke West asor atum pupo, Supreme pupo. Laso alam aputhak ko-ansi ahok ma, mate ahok ma, ahok hema, mate angtan pensi laso alam aputhak, mate laso amen kevang ma. Mate ilitum Karbi pensi laso alam amen ke-il ma. Laso alam aputhak si neli nangliphan nangkarju pulo. Lasi neli van kevan he. Isi non neli abang East dokok he, non nanglitum sami nanglilo, East West pu chepon le. Bonsami neli abangke East dokok ajoine Manduram bai ir nangkoklo. Lasi alangliphan karjuponji alam abangke. Laso athe abangke East asor abangke Manduram pusi pulo lapen West asor abangke Supreme pusi pulo. Lasi ko-an ahok ma pu alam nangliphan nangkachophapon mate nangliphan nangkarjuji alam nai lapulo. Laso athe ke hako pen langdam pulote ilitum Karbi aphurkimo along, atomo along ateng pulote Manduram. Lapen laso athe kosonsi Manduram amen kachelong ma pulote labangke atomo abang thanpon nangkokpo mate keplang, nangkeplang abang thanpon nangkokpo. Lasi laso athe jongsi than nangji pulote atomo pen mate kecheng pen keplang pen thanponte pulote non ove kimi atum abang ke chinidamde bompo. Lasi laso athe abangke hako ahut pirthe longle kangduk ahut ili Karbi akhei ke inglong arit sai chitukidet. Lasi hako ahut inut bamon dolo. Laso bamon rit jai chitukipik rong along dode. Ha rit alongsi aningkanvang ta hem rit hadaksi chukim pon dopo. Lasi mendu sedame chukim bom, lasi sok sang hem tulisan haladaksi chibipo chopo lapusi aningkan papar bom. Arnisi put bamon abang pining kan nangphak tame, pining ta inglong arit sai chutikiji pusi rit pan-et, jai pan-et, me thor-et, arhi-et, arhi-et lo. Laso kekai ateng kai mang ason aningkanvang thakthak ason mendu kekimji aphan adim angklong langlo pathai lo, pangthai lo. Laso kepangthai along halaso ke Manduram pupelo, Supreme Court pupelo. Halaso kepangthai ahut bamon abang panbom panbom ma laso arong abang theklong. Laso arong theklong pen munthi ding ai arong ke me-o, alir acham ta nangri me-o. Mo mandu tangte angko ahut ke binsangji aphan poma, arai lo, mandu arai ke kim along pangjokkok. Pangjokkok long ke aphi abang ke lapu ta rimbom kak, kimbom long laso amandu tangdet pen aphi. Aphi ke arong the lo. Arong the-o long ke piji ta jinso thuduk lo. Athe laso amandu kim tangte angko ahut arni keso abin kesang ko-an nephan kerap apot pedonai pusi arong abang chokchedet lo, pipedet. Lapen penang an achiklo pen aphi abang ke hem phiru chu-elo, sok chononglo. Lahai chonlongle aphrang aphrang chonlo angko angko ahut arnisi kam keklem kelak ongsi laso bamonpo abang munthi ding ai pini ke kopisi kecho poma. An le kangchir, sang ta ave pulo. Amat munthi dinglo, sining angsong bethe betha langlo, hote boso kangjan, laso athe nangkecho-i aphansi cherok atum ta hangjulo, cholo. Amat laso abamon abang langding munthi dingsi dolo. Ai, bo cherok atum hote boso atum aphan kechodet le. Ne ta chote chitheji ma lo pusi, aja same asar langlang pusi laso athe cholikpetlo, chodetlo. Laso athe cholikpetlo, chodetlo, ingkrang ding. Amat laso bamon abang mathalo, ai, kipiji kali kachinghon nangsto. Amat arong abang pedokoklo, athe ta pusi ahut pen chodunbom titilo. Arnisi bamon pu inut amonit, mane sai katiki sele lepik lapen sok sang dopik pusi penang an chethanglo. Lapen arong arong atum sok achili, ar-e achili, hem phirui achili kachohang damji aphan chingvaisi la bamon along, ha ri mandu along humri dam. Laso kehumri dam ahut horbong ponlo, aman pu ponlo, bongkrok ponlo, ajat ponlo. Lasi haladak damlo, kai de vangve, kai theklongle amat bamon ta kamatha parlin thaklo. Ai, kopisi pini ke najeng toi jeng pen kevang pusi munthi ding. To aja sitame nangpale sena pusi ingchong dinglo, ingni ding. Arnisi abang anke halatum rong asor atum chili ar-e hem phirui nangchohang atum bamon adung anangle. Lasi bamon abang thurplut tu si arjulo. Ba nanglitum ke konat lo ma ho paleji. Pi akam lo ma ho, kai arni kai adin lo ko. Jeng toi pen jeng pen kevangve. Humri kevangve, humpat kevangve ke ho. Amat ke hala rong aso pu nangkoklo, hala chili ar-e hem phirui achili kehangji atum abang ke pulo. Nelitum kevang abang ke nangli phere-ik nangne, nelitum kavedet ahormu si nangchohangji pusi chingkibom, chingkibomlo amat bamon abang tangte lason pulote do athai avedet sitame la memandu along, ahong phala along chongni phrong le pusi chongni phronglo. Lapen sangcho pen aphi abang ke rong asor atum, mada hala chili ar-e hem phirui kachohang kevang atum hor abang inglelo, kove banta pilo, vanpilo. Lasi bamon abang arjulo. Abong pen, athe pen, banta pen, bohot pen kevan ke, pi alam lo ma, pi ati lo ma, keso-e lo ma, ma koson lo ma, neke chinine dia si nangkarjulo ho pusi bamon abang chihutdun. Chihut mane kacharju pulo he. Amat hala rong aso atum abang chethakdunlo. Netum ke kaprek kali, lasi mane chili ar-e kave, hem phirui kave, moning aphan netum ta choklemdunji, chodamdunji. Lapen nang inut bamon, long ari chotiki sele lepik, sai sele lepik. Lasi ne sok sang chiphu phu aningkan aningkan pusi chili arve doji mene pen pini achili doji mene pusi nanglilong alang humri si kelang pusi chethanlo. Lapen bamon abang ko chethandunlo. O nanglitum chili arve kedorde si kevang, hen phiri achili kedorde si kevang pulote ahen kedoji, achili doji, asok doji, arnam nangkepitangdet apot pusi thandunlo. Amat ke chingkidet aphi ansur apet lo, mari lang apet lo. Amat ke bamon abang chili arve pidunlo, hen phiri pidunlo, pidunlo penang an ke. Amat ke bamon abang mathalo. Laso aphi chumi pu apot pidunte lo. La amat ke rong aso atum hala chili arve ke atum kelang, nangchohang kevang atum ta ba lake kopi athe lo ma, vote gusule, kangjar pit kecho la me athe nangpakro pri anpin ke ho. Amat hala bamon abang ko pudunlo. Laso athengpi abang ke neli ha mendu kekim ahut, amendu kimtang ke kimke angko ahut abin kesang aphan chopangjok-ik ko amat mandu ta tang-etlo, aphi ke arong thedun. Amat athengpi arong the-ong, arvo alir acham langme-ong, mati piden manon ke arong nangthedun. Amat non bang aphi ra the pathelo. To amat laso athe chumi, nanglitum osomar atum aphan ponpitha. Kechuna, pusi bamon abang laso athe pidunlo. Anke chili arve kehang atum, hem phiri ke, chili kehang atum abang, ahem kachedamji aphan chepadi pitanglo. Chili arve nangchohang, hem phiri ya, chili nangchohang, arve nangchohang. Kehang pen kemang ateng, nanglonglo, choro parlo. Lasi, nangli tame ansose chotiki tha, la ansose arnam hirjume pedona. Lapen keduk kelak atum aphan setame rat pon nangji pusi thanlo, ahirjume pitikang. Anke la sok sang achili, hala hem phiri achili, sok sang nangchohang atum anta ponlonglo, ning arong aji jengtoi jengni pen ta. Anke haladak ahem chilireplo. Anke asomar atum abang apo apai atum aphan chitheklong. Ba apo kopilo ho kevang yatlo pusi arjulo. Amat hala apo atum apai atum abang bamon nangkelodun aphi pikrai, rongkrai. Amat kecho pen tok joklo. Amat ke asomar atum abang arjulo. Opo, pen pai lake kopi athelo, chumi-o. Anke aphi amen than thekthedetlo, aphi irbang avedetlo mati. Irbang avedetlo amat ke hala hem phiri achili kachohang dam atum chethan chethan, ne somar ta sonsi nangkipi, ne somar ta sonsi nangkipi. Anke aphi amen koson atum thanpo ke. Amat latum chingvailo, oh, bamon alongsi itum ke hem phiri chili arve kachohang dam pina apot, mendu along pensi, nangki, mendu along pensi kehumri dam, lapen mendu adung alongsi arong ta do, lapen laso amendu along pensi bang bamon nangkelodun pina apot. Itum abang ke sok ta kachorang dam, chili arve ta kachohang dam. Mendu alongsi kelong pina apot, itum abang ke menduram pule amen irna pusi, laso athe abang ke nangmandetlo, nangplangdetlo. Lapen penang an ma ta aphi abang ke menduram athe pusi, itum Karbi akhei atum abang ke irlo. Neli kamatha pu ajat kalilo, neli bihek angko ahut setame neli pu, lahai ethe thini setame nangthan, lapen menduram keplang setame nangthan, neli pu setame nangthan, lapen neli bihek ahut rong ro kejuji ahut setame sarbura atum kesar kilo, arjudunlo. Lasi laso apot ning chethandun tho. Lasi itum Karbi akhei ne East a-Karbi aphan kelang selet, West a-Karbi aphan kelang selet aphan kali. Ilitum Karbi atum ke lo charlidunde aphrang pen ta menduram pusi dolo. Lasi itum Karbi akhei pen jongjung pen amen ke-ir pulote keplang doji, kephi doji atomo do. Neli kamatha dam ateng abang ke. Lasi neli jongjung pule ke-ir puta kalilo, lapen ilitum ove kini kethom pule laso amen ke menduram puke, East na ke nangkeplang puta kalilo. Athe ilitum hala pathidam chom ko asap, hala Vachevar kong ahut pen aphrang pen ta Mendurang pusi bor-i. Lasi ajahak atum abang pulo, Mendurang pu ke Oxomiya alam. Oxomiya atum dak North East vangvek ako pensi Mendurang pu ke Karbi atum aphurkimo along. Lasi laso athe kopilo pulote labang ke Mendurang pulo. Lapen koson pensi amen kachinong pulote papuni than-ik-etlo mati. Ote laso apotsi than nangpo. Lasi kethan chot kali, laso atomo abang tokdet nangji. Athe mo mo ave kimi atum seta mo Karbi akhei virve te ke isi athe, thesere athe lo lagi. Lasi laso athesere amen abang ke Mendurang pulo. Lasi laso phurkimo itum Karbi akhei along chitok nangji. Athe non itum neli kipudai pu abang ke ilitum Karbi akhei atum ke aron atang virbom. Athe kacharlidun atum ta durebom. Lasi ilitum aphurkimo jongsi padover nangji pulote ilitum alo along tokdun nangji. Lapen methang matha bongbong klemkledet nangji. Athe arju tarlip dam nangji, angkur aphi along tarlip dam nangji. Lasi neli ahin pen kachini abang ke laso athe abang ke Mendurang. Mate itum East atum kedo-an a-Karbi atum ke lake Mendurang pusi puji. Athe Mendurang kosonsi nangkeklanglo pulote isi atomo. Lasi neli ahin pen abang ke lake Mendurang athe do. Lasi itum Karbi akhei atum sitame East a-Karbi, West a-Karbi kachelang isilet pu abang ke chokchelo. Ilitum ning isi do nangpo, khei chinghon nangpo. Athe ilitum jongsi chinghonhe pulote nanginghon abang masi avelo, kali ma? Kalang. Di. Lasi neli ahin pen jongju abang ke ilitum Karbi akhei ke non de le kachethan kachimum nangji kali. Pirthe thesere amen ke-ir nangji ta dopiklang. Pirthe thengpi thengphrang amen ta ke-ir nangji dolang, sok sang pen chenglok pirthe itum ke-irdun nangji do. Lasi itum Karbi akhei atum kachethan dam do. Thengpi thengphrang amen chini-etlo pupe, sok sang amen chini-etlo pupe, babi amen chini-etlo pupe pusi itum Karbi atum aphurkimo along mate akesar sar atumsi kachethan. Lasi neli abang ke lapu-ansi than dam pajir dam thekchot. Choro lasi alangli chihek pen sitame lapuson klardak pen alam pachinilo, bonsitame ahok ne ahok ne, bonsitame alangli kachini jongjung pen alangli phusar phisar mate alangli kachini dam ateng bong ta alang Mendurang pusi chini damlo. Lasi penang an West pusitame, East pusitame penang an alam do, laso Mendurang mate Supreme pu alam ajo aputhak. Lasi penang an alam kachingche kachingsai ta do. Lasi laso kachibohong kachingche lam kachipu, kachiningri kachepangjar, laso alam angbong along nangli kopisi puji? Neli laso aputhak abang kematha dam ateng pulote, Supreme pu ke ahokpet ke chomang alam. Chomang alam. Lasi ilitum Karbi akhei alam ke nipi alam ne chinghon chenam pusi kadokave ta kaningje ong mati di. Seta isi alam komane hirjir ketok punoi, tomo ketok punoi, khek serser atum ta raji alo longle hirjir tok setame lamthe arjudun setame ha kepajir abang ke bujilo bu. Pu alam nangji. Mate laso alamthe neli ithi asap o kadokave Karbi rat kedo-an aphan ta matha dam ingtung lapen chiningri pon ingtung dosi. Ilitum alam ke jongsi do pulote kopisi bujilo bo, bujijelang kaningje dam kedokok. Mane bujije lake bang alam pen Karbi alam pachikupdet. Laso apotsi bujije, bujilo bo. Setame itum Karbi alam pen damvetji pulote, bujije pulo abangke chinine. Bujilo bo pulo abangke chinilo bo. O ta labangsi ningje nangji. Itum Karbi alam jongsi ingchunlim pen ningje nangji pulote. Ilitum a-or. Lasi neli kamatha dam ateng abangke Supreme. Jongsi West a-Karbi atum jongsi netum ke Menduram ke nangkroidunde nangchedondunde pulote neli jongjung pen kamatha dam ateng abangke ilitum khei abangke chelang isilet nangne, Karbi pulote Karbi along chinghon nangji. Lasi nanglitum jongsi West a-Karbi atum jongsi kroikre thiplo pulote hala West kedo a-Karbi atum an abangke Supreme pu pachipuver la. Lapen ko East kedo a-Karbi atum Menduram pu chipuver nangpo. Neli kamatha dam ateng abang. Lason thakthak isi alam do, hala Arunachal a-Karbi atum le ajahak ke lamthe kachingbar damde do ma. Do, do, do. Oh, do ma di. Do, do, do. Lasi neli kamatha dam ateng abang. Jongsi Menduram jongsi nangchedondun un-e pulote, hala West kedo a-Karbi atum ta Supreme athe pule papuver na. Sitame neli kamatha dam ateng abang ke ahokpet abang ke Menduram henlo. Athe Menduram ke akeplang ta do, atomo ta do. Lapen ha neli det le kachini aphan kali, athe kachini atum dopik lang. Lapen neli ha rong rong kejudun ahut bat chijun chuku dundun mati di. Rong rong ason chijun kangki bu he. Chala sono hala neli ha bihek pen sitame akesang atum rong dundun sila de. La jarong ke-odun po lason ching pen la ke si cha kurusa atum ke jahak ke hor kangri po. Huru e jam ni po laso kethondun pini jarong odun mana mana. Ote laso po, ha laso neli, ha laso pensi la kesar itu atum along abang ke kachelangdun. Lasi hala iphi keni la Menduram keplang pusitame halaso ahut chijun chuku karkli ahut he. Mane hala kesar sar atum chetongtong mati. Amat lasi chethan. Amat laso apot neli ning chethan thot. Alam abang ke. Lalo, lasi puthot alangliphan ta chorolo, alangli social media along, alangli penang an live kedam do bonsitame laso live kedam angbong along neli sitame alangli lam kachethan kachingki penang an neli ardunlong. Lasi laso kachini pensi alangliphan sitame pini an kachophapon mate pini an la neli channel, neli YouTube channel athengno along alangliphan chingki chethanpon-iklo. Lasi non ilitum ahoklo alangli kethan alam an sitame nanglitum chinilo, kopisi alangli kipu ma ahok ma ahok ma. Bonsitame laso alam ahok he, ahok pu alam bonsitame ilitum West East abang ke ilitum ning cho-oi nangne. Athe laso lahai ichet chinivet mate isi sini, isi hinivet alam jongsi ilitum jongsi lapu lapa alam pen jongsi ilitum jongsi ning kachiso. Kate ilitum jongsi kachingche kachibong kaiketa lapusi hang irapjuk longde ilitum ke kachingthurji asai na ke vang un-elo. Achiu ta. Lasi non alangliphan sitame choropiklo la, lapuson me chihek pen sitame lapuson me chipat me pachinidun alam dipot lasi alangli pulo West jongsi chekroi un-e ponde West na abang ke Supreme pahang nang, jongsi East jongsi chekroi un-e ponde East na abang Menduram pahang nang, labang ke ahokpetlo, jongsi chekroi un-e ponde pu alam na kali, pu alam na kali, angtan pensi kevang alam pinak ponde lake West na West hangvetpo, East na East hangvetpo, kalima. Kalang. Lasi pini alamthe abang ke kachingki kachethan mate alangliphan kachophapon alamthe sitame klardak pen chinilo mate nanglitum sitame ahok ne ahok helo alangli pu alam sitame nangli chinilo. Lasi East pulote East, West pulote East, West, lapu thakthepin pen ilitum ning isivet dovet te ilitum mephun pen rengdok rengni dolong ma pu alangli sitame ningjelo. Lasi pini abang ke kachethan kachingki sitame tang-et ason. Lasi pini alamthe abang ke ilitum sitame lapu-an pensi ilitum ko mem ako kate mesen mesen apor chingki chethanpon thubom nang, chetongpon thubom nang.